Le soleil plongeait derrière l'horizon, peignant le ciel de nuances d'orange et de violet. Léa, frêle silhouette aux yeux couleur de crépuscule, se dirigeait vers la vieille balançoire en bois au fond du jardin. La balançoire se tenait là, sentinelle silencieuse, sous le chêne centenaire. Ses cordes grinçaient un accueil familier à son approche, un son qui parlait d'innombrables soirées passées dans son propre monde. Chaque soir, à mesure que les ombres s'allongeaient, Léa se sentait attirée par ce sanctuaire. Ses petites mains, calleuses d'avoir tant serré les cordes usées, se tendaient, cherchant la texture familière. D'une douce impulsion, elle s'élançait, ses jambes tendues comme pour toucher l'horizon lointain. La balançoire devenait le prolongement d'elle-même. Son balancement rythmait une berceuse qui apaisait son âme. Elle l'emportait loin des murmures de solitude qui hantèrent ses journées, loin du vide qui s'était installé dans son cœur. De haut en bas, elle allait, chaque arc la rapprochant d'une paix qui semblait insaisissable sur la terre ferme. La balançoire était bien plus qu'un simple jeu d'enfant. C'était sa confidente, sa compagne silencieuse. Dans la solitude de son jardin, avec le vent qui murmurait des secrets à travers les feuilles, Léa confiait son cœur à la balançoire. Celle-ci écoutait sans juger, son assise en bois absorbant ses larmes, ses cordes supportant le poids de ses mots « je tue ». Ici, dans ce refuge de bois et de cordes, l'imagination de Léa prenait son envol. Elle fermait les yeux et le monde autour d'elle se dissolvait. Elle devenait une exploratrice intrépide, cartographiant des territoires inconnus, un chevalier courageux combattant des bêtes mythiques, une danseuse gracieuse virevoltant sous un ciel étoilé. La balançoire gardait tous ses rêves, ses peurs, ses espoirs. Elle était le dépositaire de son enfance, un témoignage de la nature fugace du temps, un rappel que certaines choses, comme l'amour qu'elle portait à ce simple objet, pouvaient perdurer même lorsque tout le reste semblait perdu. Il fut un temps où le jardin résonnait d'autre chose que le grincement de la balançoire. Léa se rappelait l'époque où l'air vibrait des cris joyeux des enfants qui jouaient, ses amis, leurs rires aussi éclatants que le soleil d'été, emplissaient ces journées d'un bonheur qui semblait aussi infini que le ciel bleu au-dessus d'elle. Ils se relayaient pour se pousser sur la balançoire, leurs rires se mêlant au bruissement des feuilles, leur jeu un kaléidoscope de couleurs sur fond du vieux chêne. La balançoire, autrefois son sanctuaire privé, était devenue un symbole de joie partagée, un témoignage des liens indéfectibles de l'amitié d'enfance. Mais le temps, tel le flot incessant de l'océan, avait emporté ses jours insouciants. Ses amis, attirés par la promesse de nouveaux départs, avaient déménagé, laissant Léa échouer sur le rivage de la solitude. Leur absence résonnait dans le silence du jardin, un rappel constant du bonheur qui y avait fleuri autrefois. Maintenant, la balançoire grinçait d'une mélodie solitaire, teintée d'une beauté mélancolique. Léa était assise sur la balançoire, sa frêle silhouette rendue minuscule par l'immensité du ciel du soir. Le silence autour d'elle était assourdissant, rompu seulement par le chant des grillons et les aboiements lointains d'un chien. C'était un silence qui en disait long, un silence qui faisait écho au vide qu'elle ressentait au plus profond d'elle-même. Il chuchotait des rêves abandonnés, des promesses brisées, d'une solitude qui menaçait de la consumer. Des larmes lui montèrent aux yeux, brouillant le monde qui l'entourait. La balançoire, autrefois symbole de joie et de rire partagé, reflétait désormais sa solitude. Elle se balançait doucement, comme pour la réconforter,
son grincement familier un baume apaisant pour son esprit blessé. Le jardin, autrefois un terrain de jeu rempli d'échos de rire, était maintenant silencieux, témoin de son chagrin.